Hrafn, hvað viltu segja við stuðlastjórana fyrir þessa rimmu? Já, ég veit það ekki. Ég held að græðingin róða voðalega mikið á því að veðja á þessa rimmu, svona fyrirfram. Við náttúrulega lettum alveg hræðilega illa í því í Ljónagryfjunni í síðasta leik og við svo sem leggjum það ekki van okkur að tapa í Ásgarði. Þannig að þetta verður ákveðið stál í stál og við skulum bara sjá til hvort okkur takist að stela einhverjum heimileikarétti eða ekki. Að vinna 3 leiki í fyrstu umferðinni, það gerir einmitt þessi einvígi óneitanlega, þannig að 4. og 5. sæti svolítið meira svona alvöru. Já, ég meina, við erum bara ekkert rosalega sáttir við að vera í 5. sætinu og teljum okkur alveg vera með lið til þess að vera með heimileikaréttin, þannig að við teljum okkur hafa svona ýmislegt að sanna. Og á sama tíma þá þurfum við náttúrulega líka bara að sýna sjálfum okkur að við séum betra lið en við sýndum á móti þeim síðast. Því að ef að svona fólk sem stendur fyrir utan þetta myndi miða bara við þann leik þá hugsa ég að veðmálin færi öll á einn veginn, sko. Viltu gefa okkur einhverja smá innsýn í stöðun á hópnum hjá þér í dag? Við ætlum bara að það verði allir í búning. Fyrir utan það þá á ég voðalega erfitt með að tjá mig um það. Ég meina á þessum árstíma þá bara fer álagið að segja til sín og það sem vita allir að Jón Orri er búinn að vera frá. En hann verður með okkur núna í þessari seríu og það er búið að dauðhreinsa hælinn á Tomma af öllu gleri, þannig að ég held að þetta ætti bara að vera í lagi. Svona staðan á Stjörnuliðinu að loknum bikarmeistaratitlinum, þetta er búið að vera svolítið brokkgeng. Verður það ykkar verkefni núna að finna kannski meiri stöðuleika frá bikar til dagsins í dag, heldur en þið hafa verið að sýna? Ja, ég meina þetta eru einhverju 5, ég man ekki einu sem hvort það voru 4 eða 5 leikir og kannski var spílumennskan ekkert afleitt í þeim öllum. En þetta var eitthvað svona bikarþinga og ég skal alveg viðurkenna eftir Þórsleikinn þá hreinlega fór ég bara á einhvern ljótan stað og ég hef aldrei bara ausið jafnmiklum svífuringum yfir einn leikmannhóp á þjálfarferli mínum eins og þar. En svona eftir á að hyggja, hver er ég að vera að segja einhverju ungu fólki hvernig þeir njóta eða hvernig þeir njóta þess að vera bikarmeistarar. Við veitum aldrei hvort þið getur verið það nokkuð tímann aftur og þetta er bara eitthvað sem gerðist. Og við náðum upp gríðarlega góðum anda og góður einbeitingu þar og núna er bara málið að ná henni aftur upp fyrir úrslitakeppni. Glæsilegt, Hrafn, góða skemmtun og gangi ykkur vel í úrslitakeppni. Já, takk fyrir.